Ya, ilah, namanya juga kita mah rakyat kecil ya. Apan kita mah kayak pengusaha Ramayana. Dikit-dikit kita pajangin, asal bilang cerah kita pajangin, asal bilang guludug pada bunyi dah kita masukin. Pokoknya begitu dah, namanya kita mah rakyat kecil ya. Pokoknya ini kan liburan udah habis nih ya. Liburan udah habis ya. Dompet semakin menipis, yang merah udah pada kabur, yang biru apalagi ya udah pada ngungsi. Iya, yang merah udah pada kabur, yang biru udah pada ngungsi, tinggal yang lecek-lecek dah. Iya, tinggal yang lecek-lecek. Pokoknya tetap semangat dah. Ebi Pro buat hiburan, dunia nyata buat kewajiban, ya enggak? Tetap semangat. Salam santun sore. Au, pok pok pok.